terbaik untuk kamu yang ingin bekerja di Jepang. Saat ini sedang dibuka lowongan kerja mekanik atau pengolahan mesin di industri manufaktur produk industri. Lokasi kerja berada di Prefektur Kumamoto, Ozumachi, area yang sangat nyaman untuk tinggal dan bekerja. Gaji yang ditawarkan sangat menarik, yaitu 195.000 yen per bulan. Pekerjaan ini cocok untuk kamu yang teliti, suka bekerja dengan mesin, dan ingin mengembangkan keterampilan teknis. Waberkumois akan bekerja di lingkungan pabrik Jepang yang modern, bersih, dan sangat menjunjung tinggi kedisiplinan. Kalau kamu siap membangun karier di Jepang, jangan lewatkan kesempatan ini. Lamar sekarang di Tokuti.